Bonjour, je vais lire le Chat botté. Il était une fois le jeune fils d'un meunier qui n'avait reçu en héritage que le chat de son père. Que vais-je devenir? Se lamentait-il. Mon père ne m'a rien laissé. Ne pleurez pas, mon maître, dit le chat. Il vous suffit de me confectionner un grand sac et de me donner des bottes bien solides, et vous verrez. Très étonné, le jeune homme fit ce que le chat lui demandait. Celui-ci enfila les bottes, noua le sac sur son dos et partit dans la forêt. Là, il s'étendit sur le sol et fit le mort. Un jeune lapin trop curieux vint fourrer son nez dans le sac. Crac! Notre chat en tira les cordons et se rendit aussitôt chez le roi, à qui il dit: Sire, voici un lapin que mon maître, le marquis de Carabas, m'a chargé de vous offrir. Dis à ton maître que je le remercie, dit le roi. Et pendant les mois qui suivirent, il fit de même avec d'autres lapins, puis avec des perdrix et des faisans, si bien que le roi ne pouvait plus ignorer qu'il existait dans son royaume un marquis de Carabas fort bien intentionné à son égard. Un jour, le chat botté apprit que le roi irait se promener le lendemain au bord de la rivière avec sa fille, la plus jolie princesse du monde. Il dit alors à son maître d'aller se baigner dans la rivière et de le laisser faire. Le jeune homme obéit à son chat et lorsque le roi arriva, le chat botté cria de toutes ses forces: Au secours! Monsieur le marquis de Carabas est en train de se noyer! Le roi fit arrêter son carrosse et demanda à ses valets d'aller porter secours à ce marquis de Carabas dont il avait si souvent entendu parler. Il lui fit donner des vêtements secs, si bien que le jeune homme se trouva habillé comme un prince, et il l'invita à prendre place dans le carrosse à côté de sa fille, qui trouva ce marquis fort à son goût, au point d'en tomber aussitôt amoureuse. Le chat botté, lui, courut en avant sur la route, et en s'adressant à des paysans qui fauchaient dans un pré, il leur dit: Braves gens, si vous ne dites pas au roi que ce pré appartient au marquis de Carabas, je vous hacherai menu comme chair à pâté. Puis il fit de même avec les moissonneurs et d'autres paysans. Et chaque fois que le roi demandait à qui appartenaient tous ses champs et toutes ses récoltes, les paysans lui répondaient en chœur: Ils appartiennent à monsieur le marquis de Carabas, majesté. Et le roi fut stupéfait des grandes richesses de ce marquis avec qui il se promenait. Enfin, le chat se rendit dans un beau château habité par un ogre, le plus riche qui ait jamais existé et qui en réalité était le véritable propriétaire de toutes les terres du prétendu marquis de Carabas. Connaissant les pouvoirs de cet ogre, le chat botté lui dit: On m'a assuré que vous aviez le don de vous changer en toutes sortes d'animaux. Est-ce vraiment possible? Cela est vrai, répondit l'ogre en grognant. Et pour le prouver, il se changea aussitôt en un lion rugissant, qui obligea le chat à se réfugier sur un toit, d'où il cria à l'ogre: Monsieur l'ogre, avez-vous aussi le pouvoir de vous changer en rat ou en souris? J'avoue que cela me paraît bien impossible. Impossible, reprit l'ogre. Tu vas voir. Et il se transforma en une petite souris qui se mit à courir sur le plancher. Crac! Le chat se jeta dessus et la mangea. Pendant ce temps, le roi, sa fille et le marquis de Carabas s'étaient approchés du château. Lorsqu'ils entrèrent dans la cour, le chat botté s'empressa de les accueillir avec cérémonie et déclara solennellement: Que votre majesté soit la bienvenue au château de monsieur le marquis de Carabas. Le marquis donna la main à la jolie princesse qui le regardait de ses yeux les plus tendres, et tous, ils entrèrent dans une grande salle où ils trouvèrent un magnifique repas. Étonné de toutes ces richesses et de tous ces mets délicieux, le roi dit alors: Ma foi, monsieur le marquis de Carabas, si vous voulez épouser ma fille, qu'il en soit fait selon votre volonté. Le marquis s'empressa d'accepter, et il épousa la princesse le jour même. Le chat devint grand seigneur et ne courut plus jamais après les souris, sinon pour se divertir.